شوا بێڤەنگ شوا بێڤەنگ هەونێ من بیۆ mêmanê to û ti xeyalanê mirê biya yew çila vîrê min di çimê toyê siyayî asmên di benê yew aşme aşma nemcet e ez tareyî kewenê porê to ser asmên pê rindiya to neqş beno û ez deşta cennetî di bena yew mîlçike Firdevs digêrena pê perperike kaykena miyanê vilan di binê dara tûba di to vînena bêntarê şeş rengan di awa fekiya cennetî lewanê to di diyena arê ez laya kewserî di destê to ra awişimena û aşme hedî hedî barkena tî ji vê jiyena naşewizî bêhewn qediyena xeyalê min adirê Nemrûdî diveşenî tî ji vê jiyena naşewizî bêhewn qediyena xeyalê min adirê Nemrûdî diveşenî xeyalê min adirê Nemrûdî diveşenî